Олеся! Ҡолонсағым! Ҡайҙа юғалдың? Умырзая таң менән сығып киткән бала. Олеся! Был ҡотосҡос һуғыш әллә һине лә? Олеся! Ҡыҙым! Балаҡайым, балаҡайым, ҡотомдо алдың. Иҫәркәй, ҡыҙым, башыңды юғалтып ҡуйыуың бар бит. Был бит һуғыш кемдең кем икәнен тикшереп тормай. Ә минең турала саҡ ҡына ла уйламаныңмы ни? Йөрәгем саҡ ярылманы. Ҡафу ит инде, өләсәй. Ә беләһеңме, мин бөгөн иҫ киткес төш күрҙем. Бөтә тирә-яҡты һыу баҫҡан икән тинем. Бәләкәй генә бер утрауҙа мин япа-яңғыҙ тороп ҡалғанмын. Ҡайҙа барырға белмәй ары һуғылам, бире һуғылам. Ҡапыл күк ҡабағы асылып китте лә унан Аҡбуҙат килеп сыҡты. Тырнаҡтарынан осҡондар оса. Аҡбуҙаттан һикереп төшөп, бер егет мине ҡосағына алмаҡсы булғайны ғына. Эх, өләсәй, мин ул төштө яҡшыға. Атай-әсәйем ҡайтыуға юраным. Шулай ғына булһын инде, ҡыҙым. Ишетәһеңме? Тарталар. Ә мин әйҙә барып ҡарап киләйем. Бәлки улары беләлер. Юҡ, йөрөмәйһең. Бер ҡайҙа ла йөрөмәйһең. Бар, өйҙә ултыр, биклән, бер ҡайҙа ла сыҡма. Эй, ҡыҙымды, хас әсәһе, ҡайтһа ни, танымай ҙа торор әле. Катка, Катка, әйҙә инде күҙ алма. Әйҙә инде аҡыллым. Тыуған йортҡа ҡайтып еттек бит инде. Әйҙә, әйҙә. Иҫәндәр. Ай! Әрәм иткәндәр! Харам иткәндәр! Бандиттар, разбойниктар! Хәҙер ҡайҙа йәшәрмен? Нисек йәшәрмен? Ғәзиз башҡайымдың күрәһеләре бар икән. Тәңрем! Хәҙер ҡайҙа барайым? Нисек ҡауыш ҡорайым? Эй, миңә әйттең ни, әйтмәнең ни? Барыбер күрмәйһең дә, ишетмәйһең дә. Эх, Катка, хәҙер берҙән-бер йыуатысым һин генә инде. Марфа? Марфа, күрше һинме әллә? Марфа, я Хоҙайым, Марфа! Арина инәй. Марфа! Аллаға шөкөр, ҡайтырға йөрөнөң. Марфа, Марфа. Әйҙә, Марфа, тыныслан. Ултыр, әйҙә, һөйлә. Эй, Марфа, күршекәйем, Аллаға шөкөр. Әйҙә, Арина инәй. Ҡайҙарҙа булманың тиеп һора. Мин күргәнде дошманыңа ла күрһәтмәһен. Ана бит тыуған йортомдо һағынып ҡайтһам. Атайым был бағаналарҙы ыҫмалға ултыртып уяп ҡуйған балаларымды балаларына етһен тигән ине. Улар ҙа минең күңел һымаҡ ҡара күңелгә әйләнгән. Эй, Марфа, күршекәйем, бик бөтөрөнмә. Ил өҫтөндә сәпсек үлмәҫ тиҙәр. Йорт һалып көлгәнсе, күңелебеҙ киң беҙҙең, үҙебеҙҙә йәшәрһең. Эй, Арина инәй, ҡайҙа инде ул миңә хәҙер? Яңғыҙ башыма йорт һалып Шулай итеп өйҙәрегеҙ ҡара күмергә әйләнһен. Һеҙҙең дә ҡатындарығыҙ ҡан йәше түкһен. Һеҙҙең дә балаларығыҙ. Март, Март. Әйҙә, бөтөрөнмә. Хоҙай йән биргәнгә йүн бирер әле. Был ниндәй төн бүреһе Алина инде? Йүнле әтәс иртән ҡысҡыра. Ә был мәхлүк муйынын балта менән сабып бөтөргә кәрәк уны. Күрше, был бит һинең әтәсең. Минең әтәсем? Эйе, һинең әтәсең. Тауыҡтар ни таралып, ҡырылып бөттөләр. Ә әтәсең бына йортоңдо ташлап китмәне. Эй, әтәсле йорт бик таралмай тиҙәр. Туҡта, бер тегенә үбәйем әле, әтәс, Петя, Петя. Эй! Ҡарағыҙ әле, мин әйтәм, ошо күмерҙәрен ҡырып-ҡырып таҡта менән ҡаплап ҡуйһаң, тағын да 100 йыл ултырасаҡ, Алла бойорһа, бойормаһа ла. Петя, Петя, алып китәйем, Эй, был Марта, китәйем. минутына 10 илар, 100 көлөр. Өләсәй, ҡайҙа? Үҙем генә барып киләйем, йәме? Яратам ишекте. Ярай улайһа, мин һыйырҙарҙы алып керәйем. Эй, ҡыҙымды, хас әсәһе бит әле. Алина инәй! Танкылар! Танкылар! Танкылар? Эйе! Олеся! Олесенька! Кемдәр икән? Кемдәр икәнен Хоҙай ғына белә. Әйҙә булмаһа йәшенәйек. Эй, туҡта, мин барып киләйем әле. Ой! Яндым! Юҡ! Машина янды! Юҡ! Эйе! Эй, Хоҙайым! Мөгәрәгемә төшөп, күҙ ҡараһы кеүек һаҡлаған байлығымдан сығайым күрше. Ой, машина янды! Карауыл ҡуйырға, ашарға, ял итергә. Үҙ яғыма ҡайтам. Эх, шулай итеп йырлай торғайның бит һин. Артыҡ ҡайғырмағыҙ, иптәш капитан. Бәлки Бер иҫән ере лә ҡалмаған бит. 3 йыл буйына һуғышып, тәнен бер пуля сәйеп үтмәгәндә, бына границаға барып еткәс, эх. Иптәш капитан. Ҡана спирт бир әле. Йәнем ташҡа, бәғерем утҡа әйләнде. Берҙән-бер ҡалған иҫән йорт. Иптәш капитан. Иптәш капитан. Иптәш капитан. Разведка барып киләйек. Берәй йән-йә күренмәҫ микән? Иптәш капитан. Иптәш капитан. Өләсәй, Марфа ҡайҙарҙың янында ниндәйҙер танкылар ултыра. Барып ҡарап киләйем әле, йәме? Өләсәй! Эй! Ағай! Сандро, Сандро, Нурулланың танкы яна, танкыңды шул яҡҡа бор. Эй, бына! Ә? Был нәмә? Эсегеҙ шишмә һыуы. Ә һин кем? Минме? Мин Олеся булам. Олеся түгел һин, ай ҡыҙы. Ағай, ә һеҙҙең Аҡбуҙат ҡайҙа? Аҡбуҙат? Эйе, ҡунаҡтарынан осҡандар осороусы. Беренселәрҙән булып барып еттек. Иптәш Нурулланы лейтенант Баяновты янып ятҡан танктан көрәп сығарҙы. Ну, беҙ бирешмәнек, фрицтарҙы кәрән бирҙек. Бер танкала границаға барып китмәне. Артыҡ бында ниңә килеп сыҡтығыҙ? Кинәттән. Пополнение алырға. Оҙаҡҡа килдегеҙме? Нисек һыйлайһың? Әдерес, фиалка, бер ул бересен үҙ йәнеңде фиҙа ҡылыр. Арығандар, тоҡыртҡайҙар. Границаға барып еттек. төштө. Минең күңелем дарья түгел, диңгеҙ. Диңгеҙ буйында тыуып үҫкәнгә. Диңгеҙҙә бит яман штормдар була, һаҡ бул. Ҡурҡыныс түгел, йөҙә беләбеҙ. Полный кавалер. Әй, бирнәгә нимә әҙерләнеп? Минме? Минең беҙҙә ашауҙар, урманға бар. Һеҙ бер таҫтамаға һөттөн һуғышып китмәгеҙ. Һуғыш хаҡын айырырһың. Әйҙәгеҙ, егеттәр, рәхим итегеҙ. Барыһы менән байрам тигәндәй. Әйҙәгеҙ, ауыҙ итегеҙ. Рәхмәт. Иптәш танкистар, ғәфү итегеҙ инде. Яңы ғына эвакуациянан ҡайтҡас, яҡшы сырайымдан башҡа һыйыныр кейемем юҡ. Оҙаҡҡа туҡталмағанмы бында, улым? Пополнение алабыҙ ҙа Европаны азат итә башлайбыҙ. Иптәш капитан, мине лә үҙегеҙ менән алығыҙ. Мин яңылыҡҡа ярҙам итә беләм. Алығыҙ үҙегеҙ менән. Олеся, ҡыҙым, тик тор. Әйҙәгеҙ, бына егеттәр. Бөркөттәрем минең. Сабыр итегеҙ. Олеся, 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 Олеся. Бына был шарапты һеҙҙең өсөн генә һаҡланым. Азат итерҙәр тип. Өмөтөмдө өҙмәй, усағымды һүндермәй көттөм. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Ата, ата. Аҙаштым тием, табын уртаға тап булдым бит. Хоҙайҡайым! Ә һин кем? Мин Лесаматтан, Хоҙай брат. Документтар. Ебәрәләр икән, буйһонорға кәрәк. Иптәш капитан, минең ярым әллә ни ҡаты түгел. Әйе, ҡалмаған иптәш капитан. Ҡалам тигәс ни, ҡалһын әйҙә. Ярар. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, етешегеҙ. Иртәгә күҙ күрер. Әйҙәгеҙ. Әйттем бит. Границаға беренселәрҙән булып барып китәбеҙ тип. Ант иттем бит. Ант иттем. Үҙе тартып, әйҙәгеҙ. Үҙе тартып. Ғәфү ит мине, ғәфү. Бик иртәләгәнһең, иптәш. Һеҙ иртәгеҙ хәйерле булһын. Шулай булһын. Кисә генә танышырға һеҙҙең менән форсат булманы. Марфа. Ә һин миңә иптәш ефрейтор тип кенә өндәш. Ярар, килештек. дә юҡ. Мөхәббәтең көслө булмағандыр. Эй, башым ауырта, башым ауырта, башым ауырта башланы. Башым ауырта, үлерһең тип, һөйгән йәрҙеме ташланы. Эй, эх, ма донъяһы, донъяһынан туяһы. Килде бит әле минең иптәш ефрейтор. Кемдер, ә, ере табылыр, ә, өйө алыныр әле. Ҡайҙа инде ул миңә хәҙер өй һалырға? Күңелеңде төшөрмә, Марфа. Минең әле тупылдатып балалар табыр сағым. Ә, өйөмдө алышырға ярҙам итербеҙ. Артыры бысҡың бармы? Хәҙер мин һалдаттарҙы мобилизовать итәбеҙ ҙә. Ай, йөрәгемә май һалдың бит, иптәш ефрейтор, мин хәҙер. Саяхатты, кешенең күңелен күтәрсен бер йылы һүҙ ҙә әйтә. Өс көн, өс төн уянмай йоҡлармын тигәйнем. Әллә беҙ уяттыҡмы? Тынлыҡҡа уяндым. Пехота, әллә бер нимә самалайыммы? Самалай, һиңә лә самаларға мөмкин. Миңә лә? Һиңә лә бында бөтә ротаға әйтәбеҙ. Һин нимә? Ахмаҡ. Мин бит Марфаға йорт һалып торам да. Мин дә шул турала. Шул турала булғас, бар, табаҡ ялғала, әйҙә, ярҙамлашырға кил. Ярар. Хәҙер. Таң нурҙары менән бергә уянған Олесяға ҡайнар сәләм. Хәйерле иптәш Сандра. Хәжәп, беҙҙең Грузияла кеүек. Ага, ә беҙҙең яҡтан, һеҙҙең яҡтан кәм түгел. Олеся, һин миңә шишмә һыуындан бер йотом булһа ла ауыҙ иттерсәләй. Йәнә ожмахта булыр. Ага. Эс. Ага. Тик мин ожмахҡа ашыҡмайым әле, минең ерҙә йәшәгем килә. Рәхмәт. О, йәшел әле. Ә, капитан бында йоҡламанымы ни? А? А, Капитан. ул Нурулла янында йоҡлағайны. Ниңә һин уны һорап ҡуйҙың әле? Мин уға яңы һауылған һөт эсермәксе инем. Яңы һауылған һөт шифалы була тиҙәр. Һауылған һөттө мин дә яратам ул. Теләһәң, хәҙер сығарырмын. Олеся, Олеся, Ау, ә һинең Грузияла булғаның бармы? булмаһам әле, алып китә алайыммы? Грузияла булмаған матурлыҡ ул бер ерҙә лә юҡ бит. Хәтерләйһеңме Пушкинды? Здесь тучи смиренно идут подо мной, сквозь них не разбегаясь, шумят водопады. Шул бейек тауларға терәлеп, түшәлеп ятҡан урмандар, һылыуҙан да һылыу ҡыҙҙар. Һиңә әйткән юҡ инде. Ә һин бейей беләһеңме? Сандырының эшләмәгән эше юҡ. Әйҙә! Аса! Әйҙә! Хорошо! Аса! Хорошо! Иртәнге зарядкамы? Әйе. Зарядка яптырмайым. Ҡайберҙә бейеп кенә тәнемде янып ҡына алам да. Булдырып буламы? Былай. Булдырып ла Атырға ҡушмай. Ә разведка хәбәр итеүҙәре буйынса Камалыуҙан ҡасҡан немецтар ғәскәрҙәренә ынтыла. Ҡарауылды көсәйт, танкыларҙы тикшер, рацияны тикшер. Беҙҙең ни, ротала бары бер ҙә 200 танк? Бөгөн иртән яңы танклар килергә тейеш. Бар эшең менән бул. Есть. Ғәфү итегеҙ, ғәфү итегеҙ. Ҡойма. Эсегеҙ. Был нәмә? Яңы һауынған һөт. Рәхмәт, аяҡ ҡулың һыҙлауһыҙ булһын. Ярамаған нимә әйттем әллә? Хәтта теге өләсәйем дә берәй эш эшләһә, аяҡ ҡулдары һыҙлауһыҙ булһын инде тип уҡынырға тотона, хәтта шуның һымаҡ. Кешегә яҡшылыҡ эшләү яҡшы нимә ул, Айҡыҙы? Камил ағай, ә ни һеҙ мине Айҡыҙы тиһегеҙ? Әллә айҙа кешеләр йәшәйме? Беҙҙең яҡта шундай легенда йәшәй имеш. Айҙа Зөһрә исемле көйәнтәле ҡыҙ ғүмере буйына ҡолаҡҡа атланған егетен көтә ти. Һеҙҙең Аҡбуҙатығыҙ булһа, һеҙ айға менер инегеҙме? Ерҙәге фашистарҙы ҡырып бөтәһе бар әле. Кәрәкмәй, шул һуғыш тураһында һөйләмәй тороғоҙ инде. Бер ике көнгә булһа ла онотолоғоҙ. Онотолоп булһа ине шул. Улы, был шундай утрау. Утрау? Мин уны нурлы утрау тип атаным. Көндөҙөн ул ҡояш нурына, ә кисен ай нурына күмелә. Бөтә тирә-яҡ йәнләнә. Ағастар, тауҙар. Ә иң ҡаты һыуыҡтарҙа ла тыумасы шишмә сылтыр-сылтыр кемгәлер йөрәк серҙәрен һөйләй кеүек. 3 йыл буйы һуғыштан сыҡмай һуғышып беҙҙең йөрәктәр боҙға әйләнде инде. Яҙ ҡояшы иң ҡаты һыуыҡтарҙы ла ағастар һылағай. Беҙҙең йөрәктәрҙе иретер өсөн һуғыштан һуң да әллә күпме ваҡыт кәрәк булыр. Ә теләйһегеҙме, мин һеҙҙе яңынан дәртле шаян егеткә әйләндерәм, күңелегеҙгә яҙ килтерәм. Ниндәй сихри көс икән ул? Бына атайым да бында арып талып килә торғайны ла әле. Шунан йәшереп егет булып китә торған ине. Ә атайың ҡайҙа? Атайым застава начальнигы ине, әсәйем хәрби врач. Һуғыш башланыр аҙнала беҙ бында өсәүләшеп ҡунаҡҡа килгәйнек. Улар бынан туп-тура фронтҡа киттеләр. Уларҙан һаман да хәбәр алғаныбыҙ юҡ. Границаға барып еттек, ҡайтырлар. Ишетәһегеҙме? Хатта һалмағастар ҙа һеҙҙең оҙатып китереүегеҙгә шатлана. Ысынлап та, ниндәй илаһи тынлыҡ. Бәлки донъя яралғандан бирле бындай тынлыҡ булғаны юҡтыр. Яратам мин тынлыҡты тыңларға. Һәр тынлыҡтың үҙ музыкаһы бар. Ишетә белергә генә кәрәк. Ә һеҙ ҡайһы яҡтанһың? Иң йәмле яҡ Урал яғын ишеткәнегеҙ бармы? Юҡ. Мин шунан. Беҙҙең өйөбөҙ Ағиҙел буйының ярында ғына урынлашҡан. Ел иҫеп тулҡындар уйнағанда Ағиҙелдән тәҙрәбеҙгә һыу бөртөктәре һибелә. Мин шул ваҡытта иш тәҙрәмде асып ҡуям да карауатымды эргәһенә килтереп ҡуям. Башҡа матур уйҙар, тәмле төштәр инә. Ә ҡояш сығыу менән әсәйем мине Камил улым тор тип уята. Белә белгәнемсә ул мине һәр көн ҡояш менән бергә уята торғайны. Ә ҡояш ул һәр көн яңыса сыға. Тоя белергә генә кәрәк. Иптәш капитан! Иптәш капитан! Һеҙҙе ашығыс рәүештә госпиталгә саҡыралар. Ниндәй тауыш? Ә, унда Маша апайҙың өйөнә ярҙам итәләр. Яҡшы, яҡшы, бик яҡшы. Һа? әле дөп-дөп килә һымаҡ? Ул минең йөрәк. Нимә тип типкән беләм? Нимә тип? Катька. Катька. Олесяның хатыны була тип. Сабыр Олеся, мына. Вилла әйтәм. Танкымды 102 градусқа бұрам да, прямо ходом хуторға келемін. Марфа апайҙың өйөн ҡолашылған, мына инде итеп башланды инде. Юҡ, мин алып китергә. Ҡайҙа? Грузияға прямо ходом. Ә бәлки, хәҙер үк алып китерһең? Хәҙер үк булмай. Мына һуғыш бөтөүҙән иртәһенә үк һине урап китәсәкмен. Садахарчымы Сулика. Ә мин Сулика түгел, мин Олеся. Юҡ, мине Сулика ғына тип йөрөтәсәкмен. Теләйһеңме, Олеся, мин һиңә иң бейек тауҙың башына дворец һалып бирәсәкмен. Мине Тамара батша ғына тип йөрөтәсәкмен. Ламасика, ламасика. Бизмәнең бик еңел тарта икән, Сандро. Бизмән? Минең бизмән юҡ. Йәл, бизмәне булмаған кешенең самаҡ ла булмай. Артыҡ ныҡ самалап ташланым буғай. Тамара батша, дворец. Улай булғас, тактиканы үҙгәртергә булмай. Рәхмәт инде, иптәш танкистар, бар эштәрен, ялдарын ҡалдырып, ярҙамға килделәр. Марфа апай, хәҙер бына рациямды ғына эшләп бөтәм дә ярҙамға барырмын. Сандро, балтаң бармы? Балта? Эйе, ана тегендә, һалдаттарҙа. Марфа апай, беҙ һиңә 2 көн эсендә дворец эшләп бирәсәкбеҙ. Әммә тик Нимә тик? Миналарын алышырға ярҙам итегеҙ әле. Мин һиңә сапер, что ли? Эй, Марфа апай, ултыр әле. Ултыр әле. Мына, Марфа апай, әйме? Донъяла иң-иң гүзәл ҡыҙҙарҙы күрһәм, әйме? Ут кеүек тоҡанам да китәм. Әммә Аңлашылды. Тимәк, һеҙҙән өй, ә минән башында этлектән башҡа бер нимә лә юҡ икән һине. Балта бармы, юҡмы? Балта ла бар. Тимер баҫа торған бысҡы ла бар. Киттек. Садаҡа чумып Сулико. Ҡара һин уны. Кемдең гимнастеркалары был, урман күгәрсене? Ниңә миңә улай ҡарайһың, Марфа апай? Лисика. Марфа апай, һин бит әле, йә, ҡыҙарма, ҡыҙарма. Мин һинең йәшеңдә 5 егеттең башын аҡылдан яҙҙырып инем. Ә 13 йәшемдә бер уполномоченныйға ғашиҡ булдым. Райцентрға юллап барһам, уның хатыны тәпишкә менән ҡыуып бәрҙе. Ғаиләһе булған икән ҡәһәрҙең. Марфа апай, хәҙер, хәҙер. Кемдең йөрәген яулап алырға уйлайһың? Сержанттыҡынмы, әллә капитандыҡынмы? Ниңә анау ана ҡуллаһа ла бик таманды ул. Ә һин уны тот та ебер, башын Зыр итеп туҙҙырға ҡуй. Эй, Алисика, уның башын зыр итеп туҙҙырға уйламай бит әле ул. Төшмә, һин бит шундай матурһың, Марфа апай. Эй, эш матурлыҡтамы ни ул, бәхетең булмағас? Бәхет бит ул һәр кешенең үҙ ҡулында. Бәхет һәр кешенең үҙ ҡулында булһа, һәр кем бәхетле булыр ине. Бәхет бит ул һауала осҡан ҡош кеүек, үрелеп кенә алып булмай, уны атырға кәрәк. Ә атһаң инде ул тере булмай. Вәт. Бер төркөм һалдаттар Унан ти, бәхет ул ҡош менән бер. Атһаң, бер ат ти. Эй, ҡыҙым, бәхет бит ул баш осондағы йондоҙ бит ул. Юҡ, өләсәй, йондоҙ түгел, йондоҙҙар бит йыраҡ, һалҡын. Бәхет ул ҡояш менән тиң. Һәр көн иртәнрәк уянмаса яҡтырта, яҡынса йылыта. Ә беләһеңме, мин кем, өләсәй? Әйе. Мин Айһылыу. Айҙағы көйәнтәле ҡыҙ, көйәнтәлен елкәһенә һалып, үҙенең егетен көтөп тик тора. Эй, ҡыҙымды, ҙурайҙы ла инде. Әсәһе танымай ҙа торор инде. Кисә генә төйөндәр йөрөштөрөп, ҡайтҡандар ҡыуып йөрөгән бала. Эй, ҡыҙымды, бәхетле генә булһын инде. Яҙ тиҙе, ағастар ярыла. Юҡ, мин уны үҙ ҡулдарым менән ерләй алмайым. Әллә? Мин барып еткәнсе йән биргән, бәхилләшә лә алманым. Ә нишләп һин унда түгел һуң, улым? Минең өсөн ул мәңге тере булырға тейеш. Эх, Нурулла, беҙ уның менән яландар буйлап, ялан аяҡ йөрөргә хыялланғайныҡ. Әсәйенә ни тип әйтермен? Ә ай ҡыҙы, ай ҡыҙын ул яратам тип тә әйтеп өлгөрмәне. Эй, был Марфана! Бәхет менән ҡаса, ә ул бәхет артынан сала. Был юлы бәхете оҙон ғына ғүмерле булһа ярар ине. Егеттәр, ҡамалында ҡалған немецтар ҙа тоттолар. Араларында генералдар ҙа бар, ти. Уларҙы ҡырып бөтмәйенсә, донъяға тыныслыҡ килмәйәсәк. Капитан, иптәш капитан, ҡамалында ҡалған немецтар урманға астылар. Кешеләр донъяны яулаусылар үләт бәйләнеп бөттөләр. Өрәк түгел улар, үләт сире. Ҡасан ғына бөтә инде шул һуғышы. Алина инәй! Хат, Алина инәй, хат! Эйе, Шартлар икән, кем шартлар? Кемдән икән? Эй, кемдән икәне асыҡ ҡына яҙылмаған. Әйҙә, уҡыйыҡ әле. Эй, был ҡартлыҡты кем уйлап сығарған икән? Хәрефтәре лә бер үк төрлө. Булмаһа күрше, мә, һин генә уҡысы, бер нимәһен дә танымайым. Так. Һөйөклө әсәйем. Ҡыҙымдан, Олеся, әсәйеңдән хат килгән. Эй, Ҡыҙымдан түгел, кейәүемдән. Кейәүемдән булһа ла уҡы. Кейәүемде мин үҙ баламдай яҡын күрәм. Уҡы, Марфа күрше, уҡы. Юҡ, Алина инәй, уҡый алмайым. Уҡы. Уҡы тинем. 3 йылға яҡын бергә һуғыштыҡ. Ә бына границаға килеп еттек тигәндә, һинең ғәзиз ҡыҙың, минең ғүмерлек юлдашым Галина. Ғәфү ит. Ила, ила, еңелерәк булыр. Выходила на берег Катюша. Өләсәй. Өләсәй, бәл киткән. Үтеклә. Төндә төшкә керә инде ул. Мына беҙ бала саҡта көнө буйы еләк йыйып, арып талып ҡайтабыҙ ҙа, шул төндә төштә еләк йыйған беҙгә күренеп, һаташып сыға торғайныҡ. Әйҙә йоҡла, ял итеп ал, таң йоҡоһо тәмле була ул. Өләсәй, ишетәһеңме? Ишетәм. Әллә ҡарлуғастар ҙа төш күрәме икән? Хәйерлегә булһын, ҡыҙым, хәйерлегә. Ниңә улай тип әйтәһең, өләсәй? Төшөңдө әйтәм, ҡыҙым. Булмаһа мин һыйырҙы ҡарап инәйем әле. Ниңәлер төндә мөңрәп сыҡты, ауырыңҡырап тора. Киттем. Ә төшөмдә хәйерле иртә, кешеләр. Йәнлектәр, үҫемлектәр. Ана, ҡояш сыға. Ошо йәшемә етеп, беренсе тапҡыр ҡояш сыҡҡанын күрәм. Юҡ, быға тиклем дә күргәнем бар ине. Ләкин ул ҡояш бөтөнләйгә икенсе ине. Әллә күктә яңы ҡояш хасил булдымы икән? Эй, һаумы, ҡояш! Һине Олеся тигән ай ҡыҙы тәбрикләй. Хәйерле иртә, аҡҡайындар. Мине төнө буйы шупалап алған тирмәлеп көтөп торҙоғоҙ. Эх, аҡҡайын, миңә нимәгә шундай ҡыйын? Әллә кемгә ғашиҡ булдымы икән аҡҡайын? Иҫерттең бит, дуҫҡайым. Ләкин мин ысынлап та айҙан төшкән хыял ҡыҙымын. Хыял ҡыҙы мин, хыял, хыял ҡыҙы. Кемдер йырлай кеүек. Әллә төшөмдә күрҙемме? Әллә төшөм менән өнөмдө бутай башланым инде. Ахмак Сандро. Бәләнән ҡотҡарҙы, иптәш капитан. Ниндәй бәлә тағы? Төнө шашҡан йөрәк Сулика янына бар тип башты аңлатты. Ә баш ауыртмады. Йөрәк төнө буйы йоҡо бирмәне. Йөрәгем ут тип һин пожар сығара күрмә. Пожар ул хәтәр нәмә. Бер тоҡанған усаҡты һүндерә алып булмаҫ. Камил, ә һинең яратҡаның бармы? Өлгөрмәнем. Һиңә рәхәт. Ә бына мин ҡыҙҙар күреүем була, әйме? Ут кеүек тоҡанам да китә. Мөхәббәт ул үлем һымаҡ, бер генә тапҡыр булырға тейеш. Бер генә? Мөхәббәт ул үлемдән дә хәтерерәк нимә? Мөхәббәт ул ер кеүек. Ә йырҙы көйләп була. Йырҙы йырлап була. Бер мәл күк йөҙөн ҡара болоттар ҡаплар. Ҡояш та күренмәҫ. Төнөн ай ҙа, йондоҙ ҙа. Бер мәл күк йөҙө асылып китер ҙә. Ә һин шул ваҡытта иң изге теләктәреңде теләп өлгөрмәһәң, хыялың тормошҡа ашмай. Мөхәббәт тә ана шулай шул, иптәш капитан. Ә мин бер кемгә лә яратам тип әйткәнем булманы. Ә Алисия оҡшаймы? Олеся ул иртәнге ысыҡ һымаҡ. Ел иҫһә, тәгәрәп төшөп китер һымаҡ. Ә мин ул ысыҡты япраҡтарынан алып, устарымда ғына йөрөтәсәкмен. Ә ул ысыҡ усыңда йөрөргә ризамы? Риза! Ул мына мине менән китергә риза. Тик мына һуғыш ҡына ҡамасаулай. Иптәш капитан, туй яһарға рөхсәт итегеҙ әле. Ярҙам итегеҙ. Мөхәббәт ул ярҙамсыларға мохтаж түгел. Бар, мунса яҡ, парлы итеп. Мунса бар. Парын ҡайҙан алайым икән? Йөрәгем ут тиһең бит, шунан алырһың. Эх, иптәш капитан, һуғышта һеҙ батырһығыҙ. Ә мөхәббәт тигәндә бала сабый кеүек түгел. Бар, эшең менән бул. Сабый бала, сабый бала. Ҡайын ултыра икән. Бала саҡтар иҫкә төшә. Кем бар унда? Ай ҡыҙы, ниңә мине күргәс ҡасаһың? Эх, Марфаның шатлығы эсенә һыймай. Ҡайғы кешене көсәйтә, шатлыҡ йәшәртә тиҙәр. Әйҙә әле, ай ҡыҙы, беҙ ҙә уйын-көлкө һабанты ойошторайыҡ. 3 йыл буйына һуғышып, халыҡтың шатланғандары юҡтыр. Ну, киске уйын. Киске уйын? Әллә шуны ла белмәйһең инде? Юҡ, ишеткәнем дә юҡ, мин бит пограничниктың ҡыҙы. Ҡояш бата, бер-бер атлы йондоҙҙар ҡалҡа, һыйырҙар ҡайта, уттар яна. Шул саҡта ҡайынлыҡ буйының тыныслығын боҙоп кемдер гармун тартып ебәрә. Һәм дә яҡтылыҡҡа йыйылған күбәләктәр һымаҡ егеттәр, ҡыҙҙар йыйыла. Уйнау, көлөү, вәғәҙә бирешеү таңға тиклем дауам итәсәк. Ә иртәнсәк торорға, тағы ла баҫыуға эшкә, тағы ла ҡулдар көрәк, дилбегә тоторға. Көнө буйына бил яҙмай, арыу-талыу белмәй эшләйҙәр. Сөнки уйын-көлкө уята йөрәктәге хистәрҙе. Мәңге күңелдә һаҡлармын ошо айлы кистәр тигән айы беҙҙең яҡта. Минең дә киске уйында уйнағым килә. Һин ауыл йәштәрендә йөрөп әйтеп сыҡ, иртәгә кискә. Тирә-яҡ хуторҙарҙы үҙем йөрөп сығам. Хәҙер Марфа апайҙың велосипедын алып торам да, яме. Ә беҙгә апаҡта икәү бирергә, яме. Кешеләргә бәхет биреүсе тыуғаным мин, ай ҡыҙы. Олесяға ни булған? Урман яңғыратып, ярмаҡ тейҙерерсе. Ял, йәшлек. Арама бысҡы һәйбәт металдан эшләнгән. Әле бит булған металл ҡоралға китә. Эйе, эйе. Ҡайҙа киттең? Был. Әле түгел, төнө буйы ыңғырашып торҙо. Бәләк ҡыҙланыр. Баҫтылар әле. Йөрәк яра баҫылмаҫ. Ниңә биктәрәнме әллә? Ҡатын, һуғыш бөтөргә ҡаманы юҡ. Әйе. Үҙе янғандыр бәлки, берәү һуғышлашып янғандыр. Үҙе янған, имеш, беренсе мөхәббәт осратҡанда һағыштан түҙә алмаған. Мин ҡайтып киткәс ҡалауға инде, балаларҙы етеп иткән бит. Ә һин бына төйрәт тә ултыр. Ҡаштарыңды осороп ебәр ел менән. Бына беҙҙең яҡта ҡайындар аңырап, зифалап. Эй, бына мин әйтәм. Ниндәй генә ҡайғы-хәсрәт күрһәм дә, шарҡылдап, үс итеп, көлөп тик йөрөйөм. Бына эвакуация ваҡытында мин уны иҫләһе лә килмәй. Ә эвакуация ҡайҙа булды? Эй, ҡайҙа булманың тип һорай иптәш ефрейтор. Ваҡытлыса сигенәбеҙ тигәс, йөтөтөн уртаһында әллә ҡуҙғалып маташайыммы тиеп, буған мөлкәтемде мөгәрәккә тултырҙым да, ҡайтҡырҙы етәкләп сәфәр сыҡтым. Мин ҡайтҡырҙы етәкләп китеп барам, фриц күҙҙәрен тондороп минең арттан саба. Ул миңә һөжүм итә, мин сигенәм. Ҡарап йөрөргә кәрәк. Эй, ҡара әле, бер заман фриц Көймәке ҡойроғон һыртына һалмаһынмы? Мин Катькамды етәкләп, эвакуация ваҡытында уны сабан артынан шулай һөжүм итәм. Уларға ҡарай сигенә. Снаряд тейәгән машинала ла, ниҙә лә, абызда ла. Пехота ауылды азат итеп өлгөрмәй. Мин шунда барып та индем. Ай, атаҡайым! Бер заман тыуған яҡтарыма ҡайтып еткәнмен бит, әй. Ҡайтып инһәм, бына йортом урынында. Баш киҫәр булһа, бүрегә табылыр. Хәҙер баша, миңә тау кетәгәтмә тирәлә тора бара. Һа? Тау кетәгәт? Нимә эшләйһең Марфаны? Тауыҡ ҡыҙымайһыңмы әллә? Марфа теләһә бит ул ҡолас яран буйлап ҙурҙан йөрөп һалып керә. Нимә? Ышанмайһыңмы? Марфа бит теге уҫаллаша шайтанды нишләп ауыҙы торған ҡатын. Марфа, бына мин дә хас һинең һымаҡ бит. Нимә уйлайым, шуны эшләйем. Ха, беләһеңме? Ауылға беренсе тапҡыр техника, форзунка техника алып килделәр. Мине кәзәмдән әле генә бороп. Мин әйтәм, ауыҙыңды асып ҡарап йөрөмә, был ҡорос атты һин беренсе йүгертергә тейешһең, тием. Тәки йүгертәнеңме? Атыу. Мин әйтәм, ауыҙыңды асып ҡарап тотоп йөрөмә, был техниканың баранкаһын һин күрһәтергә тейешһең, тием. Тәки крутить иттеңме? Атыу. Ауылда берҙән-бер ҡалай түбәле йорт минеке булды. Ә бағаналары ҡолас етмәҫлек имәндән, аҡҡа биҙәлгән, асҡанда бер көй сығара, ятҡанда икенсе көй сығара. Ундай музыкальный ҡатта бер нимә лә юҡ ине. Тәки көй сығарҙыңмы? Әле тутыҡҡандыр инде. Тик бер генә теләгем тормошҡа ашманы. Ниндәй теләгең? Ана, кавалерияға булманы. Шофер булғас, автобанкка алдылар. Ә минең хыялым бар ине, Берлин урамдары буйлап ат уйнатып, ҡылыс болғап. Һинһеҙ ҙә йөрөүселәр күп булыр, иптәш ефрейтор. Әй, минһеҙ йөрөү йөрөмө ни? Әйҙә, ана, ҡарағайҙарҙы йығайыҡ та, урап алайыҡ. Эй, туҡта минең, иптәш ефрейтор. Һин аҙашып теге ифрат һәйбәт эшләнең бит әле. Бына был яраҡһыҙланһа, минең ошо баҙымда 40 төрлө киптерелгән үләнем бар. Буған ауырыуҙарҙан да, хатта зәхмәт йоҡҡандан. Әллә бында ғына ҡалаһыңмы? Мин әйтәм, үҙемде госпиталдән кәм дауаламам, райцентрға барып юллап алам. Иртәлек исле йылы һөт эсерелме? Йылы һөт, йылы ҡуйын. Йылы ҡуйыны ла булыр. Ә кем һуғышыр? Иртәген бит урынын хәҙер фронтта. Уф, һине бит барыбер сисә китәләр. Нимә? Минеме? Атыу, бармаҡтарың эшләмәй ҙә инде. Ә был баш, йөрәк, ә был ҡул, мине үлемгә сисә ала. Эй, мин бит йәлләп кенә әйттем, иптәш ефрейтор. Йәлләмә. Иптәш ефрейтор. Нимә? Ә, был. Был нимә? Был һалдаттың үлмәй торған уты, саҡматаш, кресло. Эй, иптәш ефрейторҡайым, йөрөгән юлдарыңа фәрештәләр уң ҡанатын һалып торһон. Ярар, мин госпиталгә генә үлергә китмәйем. Саҡматаш, саҡматаш, яңғыҙ ҡалды тағы баш. Эй, иптәш ефрейтор! Кәзәне салып бирсе. Кәзәне ул бит һинең ҡарап торған берҙән-бер малың. Эй, өмәселәрҙе һыйлайым. Уларҙың байлыҡтары етерлек. Иптәш ефрейтор, үтенәм. Ҡулың бармай, ана таксистарға ҡуш. Эй, улар йәштәр уҡымышын белмәйҙәр ҙә инде. Иҫән булһаң, әйҙә, беҙҙең һыйырыбыҙ ҙа булыр, кәзәбеҙ ҙә булыр. Эй, Марфа, әйҙә. Әйҙә. Күптән һуғыштамы, яҡташ? Мәскәүгә Мына шул Нурҡотҡа патшалар килгәндән бирле. Ял сыҡманымы? Әй, тыныс тормош һағындырҙы. Мына иген үҫкән булһа, күңел әллә йомшап китә. Балалар ҙа йыш төшкә керә, оянып китһәң, һағыштан үкереп илағы килә. Ныҡ итеп сабынып ал, мунсанан һуң рәхәт булып китә. Һағыш етмәһен ул, иптәш капитан. Һағышһыҙ кеше ул ҡош кеше бит. Иптәш капитан! Бабай инә килде. Эх, танкларла танкы! Туйға барырлыҡ. Тауышы! Марш мунсаға! Яңы һуғышҡа пак тәлмәй кәрәк. Әй, иптәш танкистар! Ашыбыҙ беште, әйҙәгеҙ. Мунсаның пары шәп булдымы? Уландар? Унан пехотанан һорап инде Алина инәй. 2 сәғәт буйы ләүкәне алып ятты. Әйҙәгеҙ бына өҫтәлгә рәхим итегеҙ. Мунсанан һуң бөтәһе лә үтә ул. Ну, пехота! Миндекте һабы менән саптым әйме. Ых, тапыҡ итеп яттым, эй. Ниңә шуңа отпор бирмәйһең ул, иптәш ефрейтор? Эй, отпор бирерлек уның хәле юҡ, башына ет тигән. Хәҙер, хәҙер, балалар. Мынау шарабымды һеҙҙең өсөн генә тип һаҡланым. Азат итерҙәр, урап килерҙәр тип һаҡланым. Рәхмәт, инәй, ҡаршы алғаның өсөн, оҙатып ҡала белгәнең өсөн. Эй, уландарым, һеҙҙе лә ошолайтып әсәйҙәрегеҙ көтөп алалға ярар ине. Әйҙәгеҙ, етешегеҙ, етешегеҙ. Берлинға бер тын ала барып етерлек булған. Әй, Марфа, Берлинға бик тиҙ барып етергә самалайым, әй. Ә һуғыш ҡасан бөтөр икән? Уныһы Верховныйҙан һора. Мин беләм. Бәлһәң, әй. Етеш, әйҙә. Был яҙға. Әй, то есть яҙға. Әй, танкист, бынан Берлинға нисә саҡрым икән беләңме? Был яҙға түгел, киләһе яҙға. Тиҙерәк һуғыш бөтһә, атайым менән әсәйем дә ҡайтыр ине. Ул икенсе фронттан да һаман артҡайҙар бит әле. Ә беҙ икенсе фронттан да Гитлерҙың муйынын һындырсаҡ был. Мин шулай уйлайым әле, иптәштәр. Яҙ көнө ул обязательно еңеү көнө, яҙ көнө булырға тейеш. Яҙын әйме, ул һалҡын ҡышты еңә. Ә беҙ яҙ, мәңгелек яҙ. Яҙ көндәрендә туйҙар була, әйҙәгеҙ. Әйҙә. Ой, иптәш ефрейтор, улым бигерәк ифрат тәмле икән. Мә. Марфа. Аша, аша, башҡа ҡәйлә татамаҫ һиңә. Марфа апайҙың кәзәһе юҡ башҡа. Инде тағы утын яра башлаған Кавказда ул. Аҙаҡтан йыйып алырһың ваҡытта. Яңы утын да йыйып алыу ҡыйын булмаҫ. Утының ғына булһын. Эй, балаҡайҙарым! Һеҙ хәҙер йәш елкенсәк түгелһегеҙ. Бер-берегеҙҙе оҡшатаһығыҙ икән, әйҙәгеҙ, ҡауышығыҙ ҙа ҡуйығыҙ. Тигеҙ татыу йәшәүҙәргә бер ни етмәй ул. Аяғығыҙ бергә атһын, ҡояштарығыҙ бергә батһын. Ҡайт, ҡайт! Әйҙә. Иптәштәр, иптәштәр, ағай, минең дә бер кәлимә һүҙем бар ине. Ҡытыршы килеп килгәйме? Һөйләй ҙә белмәйем, һөйләргә лә яратмайым. Мына донъялар, дауылдар бөтөр, донъялар тынысланыр. Киләсәккә яңы-яңы быуындар килер. Ә һуғыш тураһында китаптарҙан уҡып ҡына, киноларҙан ҡарап ҡына белерҙәр. Борон-борондан әйткәндән, гөр тупрағы һалып күңелде тиҙ һыуыта. Һыуынмаһа ярар ине киләсәк быуындарҙың күңелдәре. Андай, пехота, ныҡ әйттегеҙ. Мин кеше. Әйҙә, булмаһа иптәш инспектор, бейеп алайыҡ. Только ветер гудит провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кровати тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас. Уфа. Һуғышҡа тиклем йәшенле ямғыр күрһәм, баҙға төшөп ҡаса инем ҡурҡышымдан. Ә хәҙер йәшенгә һоҡланып туя алмайым. Сөнки мин батырланып киттем. Һинең арҡаңда иптәш инспекторҡайым. Һиңә алдыңа һуҡҡан. Минең турала уйлайым, Марфа. Бигерәк баламут ҡатынды инде. Мин үҙемде белеп бөтмәйем икән. Үҙеңде генә мин беләм. Иң ауыры үҙ-үҙеңде белеү ул. Йә, йә, эй, ниндәй ҡатын ул? Ә һинме, Марфа? Бына һин иҫ киткес ҡатын. Һинең ҡәҙерен белмәгән ир кеше түгелдер ул. Эй, иптәш инспекторҡайым! Муа, муа! Ай, баламут, никахты боҙҙоң бит. Хәле ниндәй никах булһын инде? Һуғыш бөткәс тә кире килә. Олеся! Сандро, нимә? Эйе, мин теге ҡайын һутынан ауыҙ иткем килә ине. Ҡайын һыуы бөттө лә инде, Сандро. Эх, тәмен татып ҡарағым килә ине. Һеҙҙең яҡта ҡайындар үҫмәйме әллә? Беҙҙең яҡта, беҙҙең яҡта үҫмәгән нимә юҡ. Виноград, апельсин, мандарин, персик, муа! Ә ҡайын? Ә ҡайын нимә ул? Яғырға утын да, саунарға миндек. Ә виноградтан Гуржани, Квачкара, Синантали, Гуржани. Ҡайын булмаған ерҙә йәшәй алмайым мин, Сандро. Теләйһеңме? Бөтөн Грузияға мин ҡайындар ултыртып сығам. Тыныс йоҡо, Сандро. Ҡайын булмаған ерҙә йәшәй алмайым, имеш. Иптәш капитан! Иптәш капитан! Бая папа ниндәй килде? Бая бер пастары менән ҡуша. Бында нимә ҡарап ятырға? Унда ҡан, йәш түгәләр. Ял ялҡыттымы? Тынлыҡ ялҡытты. Ваҡыты етеү менән бер минут та тормайым, Сандро. Ҡара, йәшенләп ямғыр килә, ләйсән ямғыры. Беҙҙең күңел нескәлектәренә бирешергә хаҡыбыҙ юҡ. Беҙ һалдаттар. Беҙҙең бөтә нәмәгә хаҡыбыҙ бар. Хатта ошондай һуғыш ваҡытында ғашиҡ булырға ла. Бәлки, ғәфү ит мине, иптәш капитан. Сандро ла олоғайып, егет булып китте. Мәсәләнән ҡурҡтың? Һинән ҡапыл тетрәп киттем. Ә бәләкәй саҡта ошо мөжәғәйҙе усыма алып, ҡуян балаһы һымаҡ йөрөтөргә кисетә торғайным. Ә ҡояшлы ямғырҙан һүнгә юлын күрһәм, ошо аллы-гөллө күперҙән ялан аяҡ йүгереп үтергә кисетә инем. Йәшенле ямғыр килә. Ҡыуып ебәрәйемме йәшенле ямғыр? Юҡ, кәрәкмәй, яуһын. Улайһа бында саҡырам. Эй, күктәр батшаһы, һин мине ишетәһеңме? Һиңә һалҡын түгелме, Айһылыу? Юҡ, мине хәҙер һыуыҡ та, эт тә алдыра алмайһың. Мине хәҙер бер нәмә лә алдыра алмайһың. Һин үҙең әйттең бит миңә ай ҡыҙы тип. Тимәк, йыһан ҡыҙы. Йыһан ҡыҙы түгел һин. Ожмах таратыусы ер ҡыҙы. Һине осратҡаныма, һиңә алып килгән һуҡмаҡтарыма оло рәхмәтлемен. Мин һине тыуған көнөмдән алып көттөм. Мине эҙләп табырһың, ҡосағыңа алырһың тип ашҡынып көттөм. Бына инде көтөп алдым. Беҙ ҡырҙы, һыуҙарҙы бергә кисерербеҙ. Ә беҙҙең юлыбыҙҙы йондоҙҙар яҡтыртып торор. Ә мин һиңә ғүмер буйына ҡайын үҫтерермен. Һин уны эскән һайын йәшәрерһең, һәйрәтләнерһең. Ҡайҙа? Ҡайҙа һин, Аҡбуҙат? Беҙҙе алыҫҡа, һуғыш булмаған ергә алып кит. Килә, килә. Ана, тояҡтарынан осҡондар оса. Мендек Аҡбуҙатҡа, Камил, осторҙоҡ йыһанға. Беҙ ерҙән китә алмайбыҙ. Беҙҙең бәхет утрауыбыҙ ул ер. Бәхет, мөхәббәт. Мин үҙемде төштәге кеүек хис итәм. Йондоҙҙар йылмайҙы. Айҙағы ҡыл мөхәббәт. Был хистәрҙе диңгеҙ өҫтөнә төшкән ай нуры һымаҡ күңелдәребеҙҙә генә ҡалыр. Әйҙә киттек шул юлдан, Айһылыу. Мин яратам һине, Камил. Ғүмеремдең һәр минуты, йөрәгемдең һәр тибеше һиңә булһын. Һиңә булһын. Һиңә булһын. Иптәш капитан, ағаларға ағай немецтар! Сандро, танкыға! Юҡ, һин йәшерен. Нимә булды? Нимә булды? Иптәш ефрейтор! Иптәш ефрейтор! Марфа, тотма! Dur, toxta! Dur, toxta, halı bitirir. Ay hay! Иптәш ефрейтор! Айһылыу ҡайҙа? Әләйсә! Һиңә ни булды, Айһылыу? Ни булды, Айһылыу? Икәү бейем, тигәнәк. Айрылып кистән булат кирәк, Камил. Хәтерләмәйем, кәрәк. Ант итәм, Айһылыу. Кешеләрҙең бәхетенә ҡамасаусылар менән мәңге көрәшәсәкмен. беҙҙең ошо спектаклде сәхнәгә ҡуйыусы Рәғиҙә Алсынова. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Менә беҙҙең йәш режиссер, диплом эше Рәхимә һылыу Алсынованың бөгөн бик матур спектакль ҡараныҡ. Шул тиклем матур ҡуйылған, йәш булыуына ҡарамаҫтан, актерҙар бик матур итеп һайланған, һәр береһе үҙенең ролен ысын итеп башҡарҙы. Ҡапыл ғына трагедияға бөтөрә ҡуйҙы. Нисек күҙәм, һаман да күргем килә тип, теге бәхетте ниндәйҙер нимә өмөт итеп торҙо. Шуға күрә шундай трагедия менән бөттө бит инде.